Shalom, selamat hari Minggu kepada semua jemaat Tuhan dimanapun Anda berada. Saya ingin mengucapkan selamat beribadah bersama kami di dalam talian bersama dengan Gereja Bahasa DOMC pada hari ini. Mari kita persiapkan hati kita untuk datang ke hadirat Tuhan, menyembah, memuji, dan mendengar firman Tuhan. Mari kita berdoa. Terima kasih Allah Bapa, sekali lagi kami ada di tempat ini. Engkau bersama kami. Kami mengundang hadirat-Mu Tuhan, hadir di tengah-tengah kami, dimanapun jemaat Tuhan berada, baik di rumah, baik di kereta, baik di office, dimanapun mereka berada Tuhan, Engkau ada bersama mereka, hadirat-Mu ada bersama dengan mereka, lewat puji sembah kami hari ini Tuhan, lewat firman-Mu pada hari ini Tuhan, biarlah ini akan terus memberikan kami dorongan, semangat di dalam-Mu. Terima kasih Tuhan, di atas platform ini sekali lagi Engkau membawa kami bersatu melalui talian ini untuk kami bersekutu dengan jemaat-jemaat Tuhan dimanapun kami semua berada. Terima kasih Tuhan, sekali lagi kami menyerahkan ibadah kami di dalam tangan-Mu, hanya dalam nama Yesus Kristus kami sudah berdoa. Amin. Hari ini kami dari Gereja DOMC Bahasa amat berbesar hati dan teruja untuk berkongsi satu inisiatif terbaru, yaitu iselera.com. Iselera.com adalah satu platform community yang lahir dari visi pemimpin gereja untuk membantu mereka yang terjejas dari segi pendapatan dan kehilangan pekerjaan disebabkan oleh pandemi COVID-19 dan PKP yang berpanjangan. iselera.com ditubuhkan sebagai platform pemasaran untuk membantu peniaga kecil berhubung dengan pelanggan mereka secara online. Dengan satu klik saja, Anda dapat memesan berbagai jenis masakan dan kue-kue yang akan dihantar terus ke pintu rumah Anda. Dan pesan makanan Anda hari ini. Malah Anda boleh memesan lebih daripada satu makanan untuk memberkati keluarga lain yang Anda kenali. Setiap pembelian Anda memberikan impak yang besar kepada peniaga kecil yang memerlukan sokongan Anda. Selamat menjamu selera, Tuhan memberkati.
Hanya dekat kasih-Mu Bapa, jiwaku pun tenteram. Engkau menerimaku dengan sepenuhnya, walau dunia melihat rupa, namun Kau memandangku sampai ke dalam hatiku. Tuhan, inilah yang ku tahu, Kau mengenal hatiku jauh melebihi semua yang terdekat sekalipun. Tuhan, inilah yang ku mau, Kau menjaga hatiku supaya kehidupan memancar senantiasa. Oh, haleluya. Oh, yes. Dekat kasih-Mu Bapa, jiwaku pun tentram. Engkau menerimaku dengan sepenuhnya, walau dunia melihat rupa, namun Kau memandangku sampai ke dalam hatiku. Tuhan, inilah yang ku tahu, Kau mengenal hatiku jauh melebihi semua yang terdekat sekalipun. Tuhan, inilah yang ku mau, Kau menjaga hatiku supaya kehidupan memancar senantiasa.
terdekat sekalipun. Tuhan, inilah yang ku mau, Kau menjaga hatiku supaya kehidupan lancar senantiasa. Inilah yang ku tahu, Kau mengenal hatiku jauh melebihi semua yang terdekat sekalipun. Tuhan, inilah yang ku mau, Kau menjaga hatiku supaya kehidupan memancar senantiasa. Supaya kehidupan memancar senantiasa. Supaya kehidupan memancar senantiasa.
awan bersamamu dalam kemuliaan. Sebab firman-Mu teguh menopang keramat dalam-Mu Tuhan. Terbang tinggi di awan bersama-Mu dalam kemuliaan. Sebab firman-Mu teguh menopang keramat dalam-Mu Tuhan. Keramat dalam-Mu Tuhan. Keramat dalam-Mu Kita mau berjalan bersama dengan Tuhan, karena kalau kita berjalan dengan Tuhan, maka semua yang kita pimpin juga ikut jalan dengan Tuhan. Yes. Tepuk tangan semuanya. Tak pernah ku ragu akan kesetiaan-Mu, dalam hidupku. Sepenuh jiwaku ku yakin dan percaya tuntun langkahku. Yesus Kaulah Raja dalam hidupku, berkuasa percaya untuk selamanya. Hanya Kau Tuhan, sumber kekuatan, kuasa-Mu tercurah bagiku senantiasa. Dengan-Mu Tuhan, ku kan berjalan dari kemuliaan sampai kemuliaan selamanya. Sama-sama kita katakan, tak pernah ku ragu. Ya, kesetiaan-Mu Tuhan, sepenuh jiwaku, ku yakin dan percaya untuk langkahku. Yesus Kaulah Raja, Yesus Kaulah Raja dalam hidupku, berkuasa berjaya untuk selamanya. Hanya Kau Tuhan, sumber kekuatan, kuasa-Mu tercurah bagiku senantiasa. Dengan-Mu Tuhan, ku kan berjalan dari kemuliaan sampai kemuliaan selamanya. Sama-sama kita katakan, hanya Kau Tuhan, sumber kekuatan, kuasa-Mu tercurah. Ya, siap-siap ya, ayo kita dangdut. Dengan-Mu Tuhan, ku kan berjalan, dari kemuliaan sampai kemuliaan. Hanya Kau Tuhan, sumber kekuatan, kuasa-Mu
kehidupanku dengan kemurahan-Mu. Kau rancangkan masa depanku penuh dengan harapan. Aku ada saat ini, semuanya karena kasih-Mu. Aku hidup hari ini, semua berkat kemurahan-Mu. Terima kasih Yesus, Engkau sangat baik, teramat baik bagiku. Kehidupanku dengan kemurahan-Mu. Kau rancangkan masa depanku penuh dengan harapan. Aku ada saat ini, semuanya karena kasih-Mu. Aku hidup hari ini, semua berkat kemurahan-Mu. Terima kasih Yesus, Engkau sangat baik, teramat baik hatiku. Pada saat ini, semuanya karena kasih-Mu. Aku hidup hari ini, semua berkat kemurahan-Mu. Terima kasih Yesus, Engkau sangat baik, teramat baik bagiku. Oh, oh, oh.
Jemaat Tuhan, saya ingin mengajak kita bersama-sama berdoa untuk negara kita di Malaysia dan juga di antara bangsa. Dan dua perkara yang kita ingin doakan hari ini untuk negara Malaysia, yaitu pemulihan total daripada wabak COVID-19. Dan kedua, kita ingin berdoa menyerahkan platform e-Selera, ya, yang inisiatif ini akan menjadi berkat kepada ramai orang yang memerlukan. Mari kita berdoa. Bapa, kami berdoa untuk wabak COVID-19 akan berakhir secara total. Tuhan, pemulihan terjadi apabila umat-Mu setia berdoa. Pemulihan terjadi apabila kami setia berlutut bertelut di hadapan-Mu Tuhan. Tuhan, kami bersyukur karena Engkau membasmi wabak ini sedikit demi sedikit di negara kami. Dan kami percaya apabila kami terus mendoakan, apabila kami terus setia berdoa, Tuhan, Engkau akan menghapuskan COVID-19 ini di negara Malaysia secara khusus dan di seluruh dunia. Terima kasih Tuhan, kami masih boleh ada hari ini Tuhan karena kebaikan kemurahan-Mu. Dan Tuhan, kami juga berdoa bagi pesakit-pesakit COVID-19 yang masih ada lagi di Malaysia. Engkau sembuhkan mereka secara total Tuhan. Engkau lindungi kami, umat-Mu, orang-orang Malaysia Tuhan, seluruh Malaysia Tuhan, dengan kuasa-Mu Tuhan, agar kami dijauhi daripada penyakit ini Tuhan. Kami bersyukur karena Tuhan punya kuasa, kami bersyukur karena Tuhan punya hikmat dalam segala sesuatu. Dan kami sebagai anak-Mu, kami ingin bersatu hati berdoa untuk kesembuhan total, untuk pemulihan total di dalam pandemik COVID-19 ini. Dan di saat ini juga Tuhan, kami ingin menyerahkan platform e-Selera.com, berdoa untuk pimpinan Tuhan, kiranya inisiatif ini akan terus menjadi berkat kepada ramai orang, terutamanya di ketika pandemik yang melanda ini menjadi salah satu platform untuk kami semua generate satu lagi keuangan di dalam keluarga kami, dalam kehidupan kami Tuhan. Tuhan, Engkau bantu Tuhan biar platform ini sampai kepada orang-orang yang berminat, orang-orang yang ingin ataupun orang yang memerlukan platform ini Tuhan. Terima kasih Tuhan, Engkau sediakan platform ini untuk semua jemaat-jemaat Tuhan, khususnya di dalam gereja kami Tuhan, untuk membantu jemaat kami untuk terus menjana keuangan di dalam kehidupan kami. Terima kasih Tuhan, dan kami ingin menyerahkan inisiatif ini sekali lagi, bukan sesuatu yang mudah. Kami doakan orang yang di belakang tabir Tuhan, dan juga semua vendor-vendor yang telah mendaftar Tuhan, agar kami menggunakan saluran ini dengan baik untuk menjadi berkat kepada ramai orang. Terima kasih Yesus, kami berdoa semuanya dalam nama Yesus, amin. Dan kita ingin terus berdoa terus untuk antara bangsa, terutama Amerika yang baru-baru ini tercetus sentimen perkauman terhadap penduduk berkulit hitam di Amerika Serikat. Dan mari kita berdoa. Terima kasih Tuhan, sekali lagi kami hadir di hadapan-Mu Bapa. Kami ingin mendoakan sentimen perkauman yang terjadi di Amerika Serikat pada saat ini. Tuhan, kami berdoa, apapun kulit kami, apapun warna kulit mereka Tuhan, kami berdoa Tuhan, Engkau hanya melihat hati, Engkau hanya melihat keinginan hati kami, kebaikan hati kami Tuhan, kesetiaan kami kepadamu Tuhan. Biarlah orang-orang di Amerika Serikat mengenal ini Tuhan, biarlah orang-orang di Amerika Serikat tahu Tuhan bukan warna kulit, tetapi iman kami Tuhan kepadamu. Dan kami berdoa Tuhan agar apapun yang terjadi pada saat ini, rusuhan yang terjadi di Amerika, Engkau redakan Tuhan. Dan kami berdoa agar ianya putus di dalam nama-Mu Yesus Kristus. Kami berdoa Tuhan, setiap yang terjadi ada hikmah. Tapi Tuhan, kami berdoa Tuhan, Engkau pulihkan sentimen ini yang sudah terjadi kian lama, berkurun lama di antara orang kulit putih dan orang kulit hitam, khususnya di negara Amerika Serikat. Tuhan, Engkau berikan pemulihan, Engkau berikan pertobatan di antara mereka Tuhan, agar mereka mengenal satu dengan yang lain seperti insan-insan yang biasa, seperti Engkau melihat mereka Tuhan sebagai satu tubuh, sebagai satu soul, satu jiwa Tuhan di dalam
pribadi mereka, bukan warna kulit mereka. Dan Tuhan, kami doakan agar keredaan terjadi, agar pemulihan terjadi pada saat ini di Amerika Serikat di dalam menangani segala hal-hal yang tidak diingini. Tuhan, jauhkan mereka Tuhan dari segala bahaya yang terjadi di Amerika Serikat pada masa ini, terutama yang berkulit putih dan berkulit hitam. Tuhan, terima kasih Tuhan. Kami mohon Kau campur tangan, kami mohon kasih-Mu Tuhan, kami mohon Tuhan kuasa-Mu Tuhan untuk menghentikan kegiatan mereka pada saat ini, dan mulai mereka mencari-Mu Tuhan, mulai mereka meneliti kebaikan pribadi orang-orang di sekeliling mereka Tuhan, tanpa melihat kulit mereka Tuhan. Dan ini keinginan kami Tuhan, di seluruh dunia akan terjadi, bukan saja di Amerika Serikat, malah seluruh dunia Tuhan. Penerobosan terjadi apabila kami melihat orang berlainan warna Tuhan, kami melihat jiwa, kami melihat keinginan Tuhan di dalam mereka. Terima kasih Yesus, berikan hati, berikan kerinduan kami untuk mengubah pribadi, bukan memilih bangsa kulit Tuhan. Terima kasih Yesus, dan kami menyerahkan semuanya ini di dalam nama-Mu Yesus Kristus. Kami sudah berdoa. Amin. Kau Allah yang besar, ajaib dan mulia. Kau Yesus yang selalu membuatku terpesona. Segala pujian bagi-Mu ya Tuhan. Hanya Kau yang layak ku agungkan. Kau Allah yang besar, ajaib dan mulia. Kau Yesus yang selalu membuatku terpesona. Segala pujian bagi-Mu ya Tuhan. Hanya Kau yang layak ku agungkan. Kau Allah yang besar, ajaib dan mulia. Kau Yesus yang selalu membuatku terpesona. Segala pujian bagi-Mu ya Tuhan. Hanya Kau yang layak ku agungkan. Hanya Kau yang layak ku agungkan. Hanya Kau yang layak ku Shalom teman-teman gereja DMC Bahasa Malaysia. Salam berkat di dalam nama Yesus Kristus saya ucapkan. Selamat bertemu sekali lagi di dalam kita merayakan ibadah secara online. Semoga saudara-saudari semua sehat dan ceria di dalam Tuhan. God is good all the time, and all the time God is good. Amin teman-teman sekalian. Hari ini perkongsian saya adalah di dalam Waymaker Series bahagian ketiga. Bahagian pertama ialah di dalam saya mengongsikan harapan di dalam krisis dengan melihat penyaliban, kematian dan kebangkitan Yesus. Bahagian kedua ialah di dalam saya mengongsikan rintangan adalah batu loncatan kepada kejayaan dan dengan melihat kehidupan Yusuf. Hari ini bahagian ketiga, kita akan sama-sama merenungkan topik yang bertajuk mengatasi kelemahan semangat, iaitu discouragement, dan melangkah menuju kejayaan, dan dengan melihat bagaimana Nehemiah melakukannya. Mari kita berdoa saudara-saudari. Tuhan, kami datang ke hadirat-Mu pada pagi hari ini. Kami minta penyertaan Tuhan, walaupun kami beribadah secara online. Kami minta Roh Kudus-Mu mengajar kami dan mengingatkan kami tentang apa yang harus kami lakukan di dalam kehidupan kami.
terutama sekali di dalam kami menghadapi kelemahan semangat dan keputusasaan. Di dalam nama Yesus Kristus kami berdoa. Amin. Saudara-saudari, mungkin adalah sesuatu yang mudah untuk kita memulakan sesuatu, kan? Daripada kita menyelesaikan apa yang kita mulakan. Lebih senang untuk kita membuat komitmen daripada kita menunaikan komitmen kita. Hidup kita adalah seperti maraton. Pada permulaan perlumbaan, kita akan melihat ramai orang sesak bersama-sama. Di pertengahan larian maraton, kita akan melihat jarak di antara pelari-pelari sudah berjarang. Dan ada juga yang menyerah kalah di pertengahan perlumbaan tersebut. Saudara-saudari, mereka yang berjaya menghabiskan larian maraton adalah mereka yang mempunyai daya tahan, keazaman dan ketabahan yang amat sekali. Mereka mengatasi segala rintangan mental dan fizikal sedikit demi sedikit. Pelari maraton akan mengatakan bahawa walaupun mereka tahu tujuannya ialah garis penghabisan, mereka tidak terlalu fokus kepada visi yang besar yang mungkin membebankan dan melemahkan semangat. Tetapi fokus mereka adalah kepada satu langkah demi satu langkah. One step at a time. Martin Luther King Jr. mengatakan, take the first step in faith. You don't have to see the whole staircase. Just take the first step. Saudara-saudari, visi penghabisan larian adalah penting. Tetapi langkah-langkah larian kitalah yang membawa kita ke garis penghabisan. Kekecewaan dan kelemahan semangat akan menimpa kita di mana-mana. Apa yang penting ialah bagaimana kita mengatasinya dan melangkah menuju kepada kejayaan. Sebab itu saya menyediakan Waymaker Series dengan harapan untuk membantu kita menghabiskan larian kita dengan kemenangan dan kejayaan. Di dalam kita menghadapi rintangan, salah satu musuh utama kerohanian kita ialah discouragement, iaitu kelemahan semangat di dalam bahasa Malaysia atau keputusasaan di dalam bahasa Indonesia. Mari kita sama-sama melihat buku Nehemiah. Prinsip-prinsip buku Nehemiah memang terkenal dengan prinsip kepemimpinan yang kebiasaannya digunakan oleh pemimpin-pemimpin bisnes, pemimpin-pemimpin gereja, pemimpin-pemimpin kerajaan dan pemimpin-pemimpin NGO dan sebagainya. Nah, saudara-saudari, cerita Nehemiah adalah cerita pembinaan kembali tembok kota Yerusalem. Latar belakangnya ialah orang Israel adalah di dalam captivity atau penawanan di Babel. Ini berlaku pada masa Daniel dan seluruh orang Yahudi ditawan dan dipindahkan ke Babel. Setelah 70 tahun kemudian, orang Yahudi dibenarkan pulang kembali ke Yerusalem. Dan apabila mereka sampai ke sana, semuanya di dalam keadaan kemusnahan. Nehemiah 1:3 mengatakan, saki baki orang yang masih tinggal di wilayah sana yang terselamat setelah pembuangan berada dalam kesusahan besar dan dalam keadaan tercela. Apatah lagi, tembok Yerusalem telah dirobohkan dan pintu-pintu gerbangnya musnah dijilat api. Kita tahu, Nehemiah walaupun hanya seorang juru rasa santapan raja, memobilisasikan ramai orang untuk membina kembali kota Yerusalem yang di dalam kemusnahan. Sebelum mereka membina kembali kota Yerusalem, mereka harus membina tembok kota Yerusalem terlebih dahulu untuk perlindungan. Kan saudara-saudari, selepas tembok dibina, barulah mereka boleh membina bahagian kota yang lain. Alkitab mengatakan bahawa semua orang bekerja keras dari permulaan dan dengan cepat membina sampai separuh ketinggian originalnya. Dan pada masa inilah mereka semua menghadapi kelemahan semangat. Saudara, kita semua tidak akan lari dari kelemahan semangat. Ia adalah sebahagian daripada kehidupan untuk semua orang, termasuk saudara, saudari dan saya. Mari kita sama-sama melihat 4 sebab kelemahan semangat yang mereka hadapi. Dan di dalam kita menghayati bahagian firman Tuhan ini, mungkin kita dapat mengenal pasti situasi yang telah kita hadapi ataupun situasi yang sedang kita hadapi. Dan mungkin juga bahagian firman Tuhan ini akan menjadi sesuatu yang berguna untuk kita menghadapi kelemahan semangat untuk masa hadapan. Alkitab mengatakan di dalam ayat 6, kita terus membina semula tembok sehingga seluruh tembok
tembok itu siap setakat separuh ketinggiannya. Saudara-saudari, kelemahan semangat atau keputusasaan kebiasaannya masuk di pertengahan usaha kita. Bukan pada permulaannya, bukan pada pengakhirannya. Contohnya, apabila kita mendaki gunung, di bahagian manakah kita merasa tawar hati ataupun lemah semangat? Halfway point kan, saudara-saudari? Kita akan merasa lemah semangat di pertengahan kita melakukan projek. Di pertengahan kita membuat bisnes, di pertengahan kita membuat pelayanan misi, di pertengahan kita belajar di college dan university, di pertengahan kerjaya kita dan sebagainya. Kerana di pertengahanlah kita tidak dapat melihat penghabisannya, dan juga pada masa yang sama kita tidak boleh berpatah balik kepada yang sebelumnya. Mari kita pelajari 4 sebab yang mengakibatkan kita mengalami kelemahan semangat. Selepas kita memahami 4 sebab tersebut, kita akan sama-sama belajar antidotnya. Amin, saudara-saudari. Sebab yang pertama ialah apabila sesuatu mengambil masa lebih lama daripada jangkaan kita. Ini akan mengakibatkan fatigue ataupun keletihan dan kepenatan. Di sini kita lihat mereka adalah di dalam keletihan fizikal. Nehemiah 4:10a. Sementara itu orang Yahuda berkata, kekuatan kalangan yang memikul barang buangan sudah merosot. Mungkin ada di antara kita hari ini yang mengatakan, saya sudah tidak ada kekuatan untuk meneruskannya. Saya lesu, saya letih, saya penat, saya di dalam keadaan fatigue. Inilah poinnya, saudara-saudari. Apabila kita letih, kita akan terdedah kepada serangan. We are vulnerable. Mungkin terdedah kepada serangan kritikan orang lain. Mungkin terdedah kepada serangan godaan. Mungkin terdedah kepada serangan kekecewaan. Dan terdedah kepada kelemahan semangat. Sebab yang paling utama kelemahan semangat atau kekecewaan ialah keletihan fizikal dan emosi. Sebab itu kita memerlukan rehat dan Tuhan telah menyediakan kita hari Sabat. Amin, saudara-saudari. Soalannya, apakah saudara-saudari berehat dengan secukupnya di dalam Tuhan? Sebab yang kedua, apabila sesuatu adalah lebih rumit daripada jangkaan kita. Maksudnya, apabila kita memulakan satu projek, bukan sahaja projek tersebut mengambil masa yang lebih lama dari jangkaan kita, ia juga lebih complicated daripada yang kita fikirkan sebelumnya. Masa yang panjang untuk menyelesaikan sesuatu projek akan mengakibatkan fatigue ataupun keletihan. Kerumitan untuk menyelesaikan sesuatu projek pula akan mengakibatkan kehampaan ataupun frustration. Kedua-duanya, keletihan dan kehampaan, akan mengakibatkan kita lemah semangat. Kan saudara-saudari? Pernahkah kita mengalami keletihan dan kehampaan? Saya secara peribadi, banyak kali saudara-saudari, di dalam pelayanan Jubli, ada satu ketika sekumpulan pemimpin gereja di satu kampung keluar daripada pelayanan dan mengambil bangunan gereja yang baru kami bina dengan kos yang tinggi. Saya kecewa dan hampa. Setiap kali kita membina sesuatu, ia akan mengambil masa yang panjang dan kita akan menghadapi kerumitan kerana ada banyak sampah-sampah hidup kita yang lepas. Nehemiah 4:10. Walhal masih ada begitu banyak puing. Ini berlaku kepada orang Yahudi pada ketika itu. Apabila mereka membina tembok separuh tinggi, mereka mendapati ada banyak puing ataupun rubbles, sehingga kan mereka menjadi lemah semangat. Mungkin kita yang sekarang ini mempunyai sampah-sampah, junk dan puing ataupun rubbles di dalam kehidupan kita. Mungkin puing emosi, mungkin puing perhubungan, puing harta benda yang terlalu banyak, dan Tuhan mahu mengingatkan kita untuk mempermudahkan hidup kita, simplify our lives. Mungkin puing keuangan, hutang yang harus kita selesaikan dan sebagainya. Persoalannya, apakah puing di dalam hidup kita? Mungkin hari ini Tuhan mahu mengingatkan kita untuk menyenaraikan puing kehidupan dan mengambil langkah untuk membersihkan rumah kehidupan kita. Tetapi jangan kita lemah semangat, saudara-saudari. Sebentar nanti kita akan mempelajari bagaimana mengatasinya dan menghabiskan larian yang telah disediakan untuk kita. Mari kita lihat kepada sebab yang ketiga. Sebab yang ketiga, kelemahan semangat ialah apabila kita mula ragu dengan kemampuan kita sendiri.
Ini mengakibatkan kita mula merasakan bahawa kita adalah seorang yang gagal. We have a sense of failure. Saudara-saudari, apabila kita menghadapi keletihan, kehampaan dan kegagalan, kehilangan semangat kita akan meningkat dengan lebih tinggi. Kan saudara-saudari, Nehemia 4:10c, kami tidak dapat meneruskan pembinaan semula tembok itu. Wow, apa yang sudah berlaku saudara-saudari? Mereka mengatakan mereka tidak dapat meneruskan pembinaan tembok Yerusalem. Kita lihat saudara-saudari, mereka sudah membina separuh daripada tembok tersebut. Mengapa sekarang mereka mengatakan bahawa mereka tidak boleh menghabiskannya dan sudah hilang keyakinan diri mereka? Ada di antara kita yang sudah memulakan bisnes kecil yang baru dengan platform iselera.com contohnya. Mungkin akan tiba masanya saudara-saudari akan mengalami kehilangan keyakinan diri. Saudara akan mengatakan, mengapa saya melakukan ini? Saudari mungkin akan mengatakan, saya tidak ada tenaga untuk meneruskannya lagi dan sebagainya. Saya secara peribadi banyak kali gagal di dalam bisnes dan gagal di dalam pelayanan Jubli Orang Asli. Banyak kesilapan dan cabaran yang saya hadapi. Teman-teman sekalian, izinkan saya katakan, jikalau kita gagal atau tidak berjaya, itu adalah normal. Tidak ada orang yang berjaya pada mulanya. John Maxwell di dalam bukunya mengatakan tentang failing forward, iaitu gagal ke hadapan. Orang yang berjaya melihat kegagalan sebagai yang sementara, melihat kegagalan sebagai pelajaran, melihat kegagalan sebagai satu batu loncatan kepada kejayaan. Mereka mempunyai kualiti daya bertahan rohani, iaitu spiritual resilience. Kita akan sama-sama doakan supaya Tuhan mengurniakan spiritual resilience ke atas kita semua pada hari ini. Amin, saudara. Jadi hari ini mungkin Tuhan mahu mengingatkan kita bahawa apabila kita berhadapan dengan keraguan keyakinan diri, apabila kita berhadapan dengan prospek kegagalan, janganlah kita menyerah kalah, jangan kita lemah semangat. Tuhan akan memberikan kita daya tahan rohani, spiritual resilience. Amin, saudara-saudari. Sebab yang keempat, kita lemah semangat ialah apabila kita menghadapi penentangan yang bertambah kuat. Apabila kita memulakan satu projek, mungkin ramai orang tidak peduli. Jadi kita tidak akan mendapat penentangan dari permulaannya. Semuanya seolah-olah berjalan dengan lancar. Tetapi apabila kita mula memberikan impact di dalam kita memulih kembali perhubungan perkahwinan kita, di dalam kita menjalankan bisnes baru kita, di dalam kita meneruskan pelayanan kita yang baru, di dalam kita melakukan sesuatu yang baik untuk Tuhan, kita akan menghadapi penentangan. Tentangan dari orang lain adalah normal. Dan jikalau kita tidak hati-hati, ini akan mengakibatkan kita merasa takut. Nah, saudara, gabungan keletihan, kehampaan, kegagalan dan ketakutan adalah cukup untuk melemahkan semangat sesiapa pun, kan teman-teman sekalian? Mari kita lihat latar belakang cerita Nehemia ini. Musuh-musuh ada di dalam dan di sekeliling kota Yerusalem. Mereka masuk ke Yerusalem semasa orang Yahudi adalah di dalam captivity atau penawanan di Babel selama 70 tahun. Selepas 70 tahun, mereka dibenarkan kembali ke Yerusalem. Saudara, musuh-musuh orang Israel tidak mahu orang Yahudi pulang ke Yerusalem dan tidak mahu mereka membina semula tembok Yerusalem. Nah, musuh-musuh orang Yahudi pada ketika itu mempunyai banyak taktik. Dan apabila kita membaca buku Nehemia, kita akan mendapati pertamanya mereka mengkritik pembina tembok. Kan kita tidak suka dikritik, saudara-saudari. Keduanya, mereka memperlekehkan, menyindirkan dan memperkecilkan mereka. They ridicule them. Ketiga, mereka mengancam orang-orang Yahudi. Mereka mengatakan bahawa mereka akan membunuh mereka. Nehemia 4:11, maka para seteru kami pun berkata, kita akan datang ke tengah-tengah mereka, membunuh mereka dan menghentikan pekerjaan itu tanpa mereka ketahui dan sempat melihat kita sebelumnya. Nah, saudara, siapakah yang mula-mula patah semangat dan kehilangan semangat? Nehemia 4:12,
orang Yahudi yang tinggal dekat mereka datang dan memberitahu kami sampai 10 kali, ke mana-mana pun kamu berpaling, mereka akan menyerang kita. Saudara-saudari, orang yang mula-mula lemah semangat adalah orang yang mendengar kata-kata musuh dan bukan pesanan Tuhan. Jikalau kita sentiasa bersama dengan orang yang negatif, kita akan senang lemah semangat. Hati-hati saudara, apabila kita mendengar dan membaca berita dari TV, radio, YouTube, Facebook, internet, Instagram dan WhatsApp yang sentiasa negatif, saudara-saudari. Jadi saudara, apakah ketakutan rahsia sembunyi yang menyebabkan saudara-saudari hilang semangat? Takut kepada kritikan, takut kepada kewajipan yang harus saudara-saudari tangani, ataupun takut kepada penolakan, takut kepada ejekan orang lain, takut memberitakan Injil dan sebagainya. Hari ini Tuhan mahu mengingatkan kita, Yesaya 41:10. Jangan takut, kerana aku berserta denganmu. Jangan cemas, kerana akulah Allahmu. Aku akan menguatkan, bahkan akan menolong engkau. Ya, aku akan menopang engkau dengan tangan kananku yang penuh kebenaran. Jadi saudara-saudari, kita telah sama-sama melihat 4 sebab yang kebiasaannya mengakibatkan kelemahan semangat. Persoalannya, apakah antidotnya apabila kita berhadapan dengan kelemahan semangat? Mari kita lihat 3 antidot yang boleh kita pelajari dari Nehemia di dalam dia menyelesaikan pembinaan kembali tembok Yerusalem. Saya simpulkan dengan akronim SIB. Langkah yang pertama ialah S, susun semula, reorganize. Kita menyusun semula apa yang tidak berfungsi dengan kebijaksanaan yang diberikan Tuhan. Kita harus berdoa kepada Tuhan. Apakah yang harus kita susun semula? Kehidupan kita, keluarga kita, bisnes kita, kerjaya kita, pelayanan kita. Kita mungkin melakukan perkara yang betul, tetapi dengan cara yang salah. Jadi kita mengubah cara pelaksanaan kita. Amin, teman-teman sekalian. Nehemia 4:13. Oleh sebab itu, ku tempatkan umat di bahagian-bahagian terendah, di belakang tembok, di tempat-tempat yang terbuka. Aku menempatkan mereka menurut kaum keluarga mereka dengan pedang, tombak dan panah mereka. Izinkan saya memberikan penjelasan apa yang berlaku di sini. Nehemia menyusun kembali cara pelaksanaan. Separuh daripada mereka membina tembok, separuh yang satu lagi menjaga keselamatan, kemudian menukar giliran. Saudara-saudari, Nehemia tidak menyerah kalah kepada tujuan asal mereka. Apa yang berbeza ialah cara pelaksanaannya. Mereka mempunyai strategi yang baru. Inilah poinnya. Jikalau kita merasa lemah semangat sekarang ini, tidak semestinya kita berhenti melakukan misi kita. Tidak bermakna kita melakukan perkara yang salah, tetapi cara kita melakukannya harus diubah suaikan. Nehemia berkata kita harus menukarkan cara implementasi kita. Mungkin kita harus menukar jadual projek kita. Mungkin kita harus menukar cara berkomunikasi antara suami isteri. Mungkin kita harus menukar cara berinteraksi dengan rakan sepekerjaan kita dan sebagainya. Reaksi yang kebiasaannya ialah untuk menukar tujuan dan visi yang diberikan dahulu. Tetapi Tuhan mahu kita menyusun kembali cara pelaksanaan kita. Jikalau kita di dalam krisis hutang, kita harus menukar cara kita merancangkan bajet yang baru. Jikalau kita terlalu berat badan, kita harus tukar lifestyle dan makanan kita. Jikalau iman dan kerohanian kita lemah, kita harus tukar jenis makanan rohani yang kita makan. Mungkin kita terlalu menonton movie dan social media yang tidak membantu kerohanian kita. Kita aturkan saat teduh kita dengan Tuhan. Amin. Jikalau kita terlalu sibuk dan tidak mampu melakukan visi dan panggilan Tuhan di dalam kehidupan kita, kita harus menyusun kembali jadual kita, rearrange our schedule. Kan saudara-saudari, mungkin kita harus mengeluarkan sesetengah daripada aktiviti kita, iaitu membersihkan puing aktiviti yang tidak berguna. Hari ini, jikalau kita di dalam kelemahan semangat, persoalannya apakah yang boleh kita susun semula? How can we reorganize?
Dan apabila kita menyusun semula dan berdoa, saya percaya Tuhan akan memberikan kita perkenanan. Tuhan akan memberikan kita kekuatan. Tuhan akan memberikan idea yang baru. Tuhan akan membentuk karakter kita yang baru. Tuhan akan memberikan kita kemampuan yang baru, skill yang baru, kekuatan emosi yang baru. Amin, teman-teman sekalian. Pertama ialah S, iaitu susun semula dengan kebijaksanaan Tuhan. Kedua ialah I, ingat kebesaran Tuhan. Remember. Nehemiah 4:14a, setelah ku amati, segeralah aku berkata kepada para bangsawan, para pemimpin dan umat selebihnya, jangan takut kepada mereka, ingatlah kepada Tuhan yang besar dan teramat hebat. Wow, ingatlah kepada Tuhan yang besar dan teramat hebat, saudara-saudari. Mungkin kita terlalu sibuk dengan pekerjaan dan pelayanan kita. Kita terlupa untuk siapa kita lakukan semua itu. Kita mungkin perlu memberikan fokus yang baru kembali kepada Tuhan, supaya perhubungan kita dengan Tuhan menjadi lebih dekat dan intim, supaya Tuhan akan menyegarkan kita. Di dalam 1 Samuel 36, apabila Daud di dalam keadaan tertekan, dia menguatkan hatinya di dalam Tuhan. Nehemiah mengatakan, ingatlah kepada Tuhan yang besar dan teramat hebat. Teman-teman sekalian, apa yang harus kita ingat apabila kita lemah semangat dan kecewa? Saya cadangkan 3 peringatan. Kita ingat kebaikan Tuhan untuk masa lalu, kita ingat kedekatan Tuhan untuk masa sekarang, kita ingat kuasa Tuhan untuk masa akan datang. Apabila Yunus di dalam perut ikan, Yunus berdoa kepada Tuhan. Yunus 2:7, ketika jiwaku sedang rimpuh dalam diriku, aku teringat kepada Tuhan dan doaku sampai kepadamu, ke bait-Mu yang suci. Apabila Yunus hilang segala harapan, dia berdoa kepada Tuhan dan ingat akan Tuhan. Antidot Daud adalah yang sama. Mazmur 119:25, jiwaku melekap ke debu, pulihkanlah aku menurut firman-Mu. Jadi saudara-saudari, kita memerlukan firman Tuhan untuk memulihkan kita. Kita harus berpegang kepada janji-janji Tuhan. Jangan kita kecewa, jangan kita kecil hati, jangan kita lemah semangat, jangan kita putus asa, jangan kita hilang harapan, saudara-saudari. Tetapi kita berpegang kepada janji-janji Allah. Fokus kita ialah kepada Tuhan. Jikalau Allah memihak kepada kita, siapa yang dapat melawan kita? Amin, teman-teman sekalian. S ialah susun semula dengan kebijaksanaan Tuhan. I ialah ingat kebesaran Tuhan. B pula ialah berjuang dengan kekuatan Tuhan. Kita menahan rasa lemah semangat, resist the discouragement, saudara-saudari. Nehemiah 4:9, tetapi kami berdoa kepada Allah kami. Nehemiah 4:14b, berperanglah untuk para saudaramu, berperanglah untuk anak-anakmu, berperanglah untuk istrimu, berperanglah untuk rumahmu. Jangan kita menyerah kalah, saudara-saudari. Teman-teman yang dikasihi sekalian, kita adalah sentiasa di dalam peperangan rohani setiap hari. Kita bukan di tempat permainan kanak-kanak. Kita adalah di dalam medan peperangan, saudara-saudari. Sebagai orang yang percaya, kita dipanggil untuk berperang di alam rohani setiap hari, di dalam kehidupan kita. Walaupun yang akhirnya kemenangan adalah di pihak kita, tetapi kita harus berperang dan berjuang. We have to fight dengan kekuatan Tuhan. Iblis adalah penuduh kita dan menuduh kita siang dan malam di hadapan Tuhan, dan dia akan menumpulkan keberkesanan pelayanan kita dengan melemahkan semangat kita. Saudara-saudari, senjata yang paling digemari oleh iblis ialah distraction dan discouragement, iaitu gangguan dan kelemahan semangat. Yakobus 4:7, oleh yang demikian, taatlah kepada Tuhan, lawanlah iblis, maka iblis akan lari daripadamu. Salah satu bahagian peperangan rohani selain daripada dosa ialah pemikiran negatif. Pemikiran negatif akan membantut potensi kita, saudara-saudari, di dalam Tuhan dan untuk Tuhan. Izinkan saya katakan bahawa kelemahan semangat dan kekecewaan adalah satu pilihan. Discouragement is a choice.
Salah satu sebab utama kita di dalam kelemahan semangat ialah kerana kita melayani fikiran kita yang negatif. Jadi saudara-saudari, mari kita berjuang dan menolak fikiran negatif yang bermain-main di kepala kita. Salah satu perbezaan di antara orang yang berjaya dan tidak berjaya ialah orang yang berjaya menolak discouragement. Mereka mempunyai keazaman, mereka mempunyai ketabahan, mereka mempunyai daya tahan yang amat sekali. Great people are ordinary people with extraordinary amount of determination. Kita lakukan semua ini di dalam kuasa Tuhan. Walaupun kita di dalam keletihan, walaupun kita di dalam kehampaan, walaupun kita di dalam kegagalan, walaupun kita di dalam ketakutan. Amin, saudara-saudari. Jemaat Tuhan yang dikasihi sekalian, kita tahu bahawa di UMC mempunyai 4 kes COVID-19 yang positif. 3 orang dewasa dan 1 anak muda. Tidak ada ubat yang boleh menyembuhkan orang yang dijangkiti COVID-19. Seorang daripada mereka dijangkiti oleh COVID-19 dengan begitu teruk sekali. Namanya ialah Brother Tan Boon. Mari kita sama-sama mendengar kesaksian Brother Tan Boon dan istrinya, Sister Siu Lan. Hi, I'm Tan Boon, and this is my wife Siu Lan. We would like to share how God saved me from COVID-19. Most people who had COVID-19 recovered quite fast, but I had it very tough. I hold the record for being the longest surviving COVID-19 patient in Sungai Buloh Hospital. I was in coma for 16 days, on ventilator for 17 days, and I stayed in ICU for all my 53 days in hospital. And how did I get it so bad? I was probably infected in early March. On 17 March, my clinic doctor still treated me for flu and cough. By the time I got to Sunway Medical Center on 18 March, I already had a serious breathing problems. From there, I was transferred to Sungai Buloh Hospital. My condition was so bad that I had to pass out in the ambulance. I cannot remember anything for the time until I woke up 16 days later on the 2nd April. While Tan Boon was in the ambulance, I managed to speak to him. When he arrived in Sungai Buloh, he was in a critical state of septic shock. He had to be put on the ventilator immediately. The next 24 to 72 hours were very critical. I was advised to be prepared for the worst. Septic shock is a potentially fatal condition, and more than 50% of septic shock cases usually result in death. I was devastated by the news. Tan Boon's condition remained critical even after 72 hours. The next 2 weeks were the most difficult time of my life. I did not know what update I would get from the doctor each day. I broke down and cried many times. Katrina and Joyce, our 2 daughters, were my pillars of practical help and strength. Pastor Chris Kam texted to say the church was praying for Tan Boon. I also had strong support from our Bangsa cell, friends, and relatives. I held on to God's promise in Isaiah 41 verse 10. Fear not, for I am with you. Be not dismayed, for I am your God. I will strengthen you. I will help you. I will uphold you with my righteous right hand. It was scary when Tan Boon's condition worsened on 31st March. There was not enough oxygen to his lungs, and a tracheostomy was considered. This is a risky procedure to insert a tube through his neck. 1st April was the worst day. All his key organs had problems. Tan Boon not only had the risk of heart failure, his lungs were hazier and his kidneys were not functioning. He also needed blood transfusion. That day, we nearly lost Tan Boon. Looking back, the Holy Spirit took control of the situation. He guided the cell to travail for Tan Boon while he prompted a cell member to suggest renunciation and repentance identification prayers. Led by Pastor Jin Leong, a Zoom prayer meeting was quickly organized by our cell leaders. I stood in the gap for Tan Boon to renounce all the temple worship and idols in his life
and also repented from all occult practices. After the prayer, Zechariah 3 verse 4 was released, which I took to mean that the Lord had accepted my prayer and that the enemy no longer had a legal hold on Tambun. In Zechariah 3 verse 4, the angel said to those who were standing before him, "Take off his filthy clothes." Then he said to Joshua, "See, I have taken away your sin, and I will put rich garments on you." God is holy. When sins and bondages were removed, the power of God came through swiftly. The very next day, 2nd April, was a joyous day for all. Tambun woke up that morning and he could respond to commands. His lungs improved so much that the doctors considered the removal of the ventilator. I will never forget this day, which was also Joy's 18th birthday. God granted her wish to be her father awake. The ventilator was removed a day later. What a miraculous turnaround. Even in coma, God did not leave me nor forsake me. God was with me. He gave me a dream. In the dream, I was seated in the total darkness inside a very crowded train. The train had to pass through a blazing furnace. As the train went through the fire, I felt a heat. My whole body was very hot. Just like Daniel and his friends in the Bible, I was not consumed by the fire. Nothing happened to me. But all the people in the train perished. The Lord lifted me up with the dream and reminded me that because I love Him, He will rescue me as in the Psalm 91. He gave me hope and I would live and not die. I remember waking up in the morning on the 2nd April. The ventilator tube was still inside my throat. It was very painful. I cried, "Lord, please help me. Please heal me." I told the Lord that I did not have my Bible. The Holy Spirit reminded me again of Psalm 91, that the Lord was with me and will not harm put before me. The Holy Spirit also reminded me that my cell members would surely be praying earnestly for me, just like how they had prayed for someone else in the past. That also lifted up my spirit. A day later, when the ventilator tube was removed, a few doctors were at my bedside. I heard Dr. Ang say, "You are a miracle." I replied, "My mighty God has saved me." I could not speak well, and I also could not swallow for about 2 weeks as my throat muscle were injured by the tube. Ventilators save lives, but ventilator also caused pain and harm. For weeks, I was without my phone and was cut off from my family and friends. I lay down on my bed each day, alert but weak and pain, with bed sores and having to go to dialysis. I often cried to the Lord. I pray whatever Bible verses I remember, and I pray to the Lord in my mind with songs like "How Great Thou Art" and "Amazing Grace." When I spoke to my wife for the first time on the 17th April, I was happy and comforted to know that many people was praying for me. On 1st May, when I was given my phone and my iPad, I can see messages of love and prayer support from members and pastors in GMC. I also discovered that myself had gathered daily to pray and prayed for God's mercy for my life. I cried, feeling very blessed to be in the body of Christ. God heard the pledge of His people and He answered their prayers. I am very thankful to many people who journeyed with me, and especially myself, who prayed earnestly for me. I am especially grateful to my dearest wife. She stood in the gap for me to pray for my condition, were most critical on the 1st April. Because of that, she did. God snatched me from the jaws of death.
It was by God's grace and mercy that Tambun survived COVID-19. We are very grateful to the doctors and nurses who took great care of him. We are also very thankful to our Bangsa cell, which gathered daily to worship and pray until Tambun was discharged and safely at home, believing always that God will save and restore Tambun miraculously. Their commitment was total, and the daily sessions of more than 50 days have brought a whole meaning to praise and prayer, and also to cell life. We are also very grateful to many people and pastors from other churches who prayed daily for Tambun. My journey with God will never be the same again as I reflect on His goodness, faithfulness, and promises. Nothing is impossible with God. I encourage everyone to pray without ceasing and be encouraged that God hears our prayers. Our God will never leave us nor forsake us. I also urge everyone to join a cell. Yes, it was a miracle that I survived COVID-19. I'm thankful and I am safely back with my family at home. On the hospital bed, I've learned that money is not everything and it should be the main priority in life. Going forward, I plan to spend more time learning God's word, as His words had the power to bless and heal, as well as to give hope and new light to all hopeless. God had given me a second lease of life for the purpose. I want to make my life count on Jesus. I want to serve Him. All glory to our God Almighty. Wow, tidak ada yang mustahil di mata Tuhan. Tan Bun dan istrinya tidak menyerah kalah. Di pertengahan penyakitnya, di dalam situasi kritikal, istrinya, Siulan, tidak lemah semangat dan terus berdoa untuk suaminya, bersama-sama dengan sokongan sel grup mereka. CG Leader Eng Chun menyusun dan mengaturkan prayer Zoom meeting setiap hari di dalam mereka menghadapi krisis CG mereka. Siulan dan Tan Bun mengingati kebesaran dan kekuasaan Tuhan. Mereka fokus kepada Tuhan dan berpegang kepada janji-janji melalui firman-Nya. Siulan dan CG member terus berjuang secara rohani setiap hari sampai Tan Bun sembuh. Jadi saudara-saudari, di dalam hidup ini kita akan menghadapi situasi yang akan melemahkan semangat kita dengan keletihan, dengan kehampaan, dengan kegagalan, dengan ketakutan. Tetapi Tuhan akan menyertai kita. Kita susun semula cara pelaksanaan kita dengan kebijaksanaan Tuhan. Kita ingat kebesaran Tuhan. Kita berjuang dengan kekuatan Tuhan dan berdoa. Saudara-saudari, Allah yang telah memulakan sesuatu pekerjaan yang baik dalam diri saudara-saudari akan menyudahkannya hingga hari Yesus Kristus. Amin, teman-teman sekalian. Jadi saudara-saudari, kita telah mendengar firman Tuhan. Inilah masanya untuk kita meresponinya. Ini adalah peluang untuk kita menyerahkan diri kita kepada Tuhan dan menerima Yesus sebagai juru selamat kehidupan saudara dan saudari. Jikalau ini adalah keinginan saudara, boleh saya minta saudara type emoji angkat tangan di ruang komen. Ini adalah peluang untuk menyatakan kita tidak dapat hidup keseorangan, tetapi kita hidup dengan penyertaan dan pertolongan Tuhan. Pilihan yang terbaik di dunia ini ialah menerima Yesus sebagai juru selamat. Juga kepada kita yang memerlukan doa, saya cadangkan kita type prayer emoji di ruang komen. Leader-leader akan doakan untuk kita secara umum. Jikalau saudara-saudari mahu didoakan secara peribadi, saudara dan saudari boleh private message leader-leader DUMCBM dan kami akan doakan bersama. Mari kita sama-sama meresponi firman Tuhan untuk hari ini sambil kita menyembah Tuhan dengan lagu Lingkupiku. Selepas itu, kita akan akhiri dengan doa berkat.
Tuhan, terima kasih kerana kasih-Mu. Kami minta pengampunan Tuhan atas segala dosa kami. Kami percaya bahawa Yesus adalah penyelamat kehidupan kami melalui pengorbanan Yesus di atas salib dan kebangkitannya pada hari ketiga. Pimpin kami untuk menjadi murid-Mu. Dan inilah permintaan kami. Sesungguhnya Tuhan, di dalam hidup ini, kami akan menghadapi kelemahan semangat. Biarlah pada pagi ini Tuhan, Engkau berbicara. Kami tidak dapat jalan sendiri tanpa Tuhan. Engkau adalah way maker kami. You will make a way when there seems to be no way. Engkau akan membuka jalan apabila nampaknya tidak ada jalan. Berikan kami kekuatan yang datangnya hanya dari Engkau, supaya kami menyusun semula pelaksanaan kami dengan hikmat Tuhan. Supaya kami mengingat kebesaran Tuhan, supaya kami berjuang dengan kuasa Tuhan. Kepada kita semua yang diberkati, sama-sama kita katakan amin. Terima kasih saudara-saudari, sampai kita bertemu sekali lagi. Tuhan memberkati. Shalom. Bapa, Engkaulah harapan negara ini. Kaulah satu-satunya harapan di bumi Malaysia. Yesus, Engkaulah harapan segala bangsa. Nyatakanlah kebenaran-Mu. Setiap suku, setiap kaum, dan setiap bangsa kan menyembah di tahta-Mu dan nyatakan bahwa Yesuslah Tuhanku. Dengar suara aliran sungai-Mu membanjiri hati umat-Mu di Malaysia. Kami sangat rindu Kau kan pulihkan Malaysia. Harapanku Tuhan, pulihkan negaraku Malaysia. Kaulah satu-satunya harapan segala bangsa. Beri pengharapan kepada yang terhilang. Bebaskan sungai pemulihan-Mu. Setiap suku,